Bitaanatti gale haa eegalu mee eessaa waa'ee kan kee irraa kam himeen kam dhiisa si faarsa jechuudhaaf rabbi kan faarfamu galata jechuudhaaf jechaan naaf hin dhumu isa ati gaafa garaatti nu baattee ji'a 9 guutuu nu wajjiin miidhamtee dhaltee lafaan gahuuf afaan du'aa geettee waggaa 2 oliif dugdatti nu baattee ilmaan kee guddisuuf nu wajjiin dhamaate. Hamaa fi balaarraa balfaaf dikee irraa nu eegdi harmeen koo dhoqqeef ibiddarraa hangan jabaadhee humna godhadhutti waa addaan baafadhee lubbuu koo barutti na soortee na dibdee balfanarraa dhiixee ofii isheef rakkattee anaan bareechifte widdu'aa ababaayee immiyyee innaate indeet sliglaxish nuurilliin hiwate. Maal barbaachisinna ilmoo kootiif jettee kan ofii dagattee nu'iif qofa yaaddee ofii osoo nyaatin harkaan nu nyaachiftee garaan isii beela quufuu kennaan quufte wayita nuti jiine jettee rifatti garaan isii nahee onneen isii citti yoo nu dhukkubsanne nu waliin dhibamti harmeen koo ayyoon koo eenyuun wal qixxaatti. Harmeen koo ayyoon koo eenyuun wal qixxaatti imimmaan koon agartu ana taphachiisaa waan barbaadu guuttee ana gammachiisaa ofii bar hin raftu hirriba isii dhabdee ana raffisuudhaaf ufitti na qabdee hangan dammaqutti ana laalaa bultii bootaa naaf tolchitee balaarraa na eegdi innaatee እንዴት አድርጌ ልዘንጋሽ አብሮኝ እያለ በረከትና ጸጋሽ ክብርና ፍቅር የእናትነት ዋጋሽ ሰው ራሱን አይረሳ ምንም ቢወፍር ምንም ቢከሳ አንቺ እየከሳሽ እኔ መፋፋቴ አንቺ አጎንብሰሽ እኔ መቃናቴ ተሪቦ አንጀትሽ ጠግቤ መብላቴ ባዶ እግርሽን ሆነሽ እኔ መጫማቴ አንቺ አፍሽ ደርቆ እኔ መጠጣቴ አንቺ ሳትማሪ እኔ ተምሬ ማወቄ ልፋትሽ ተረስቶ እኔ መደነቄ ዕውቀትና ክብሬ ስጦታ ውበቴ ሽልማት ማዕረጌ መልኬ ደም ግባቴ የኔ እኮ አይደለም ያንቺ ነው እናቴ የኔ እኮ አይደለም ያንቺ ነው እናቴ ቢፋፍ በሬዱም hundumaa fixattee foon kan kee fixannee nuuf jecha huuqqattee ijoollummaa kee dhabdee lafeen narraa baate takkaa of ilaalle fayyaa fi bifa kee dhukkubsattee hin ciiftu hin boqanne dirri kee bar dhabee hin qabdu arjaadha harki kee fuula nurraan qabattu dhaabbataadha amalli kee. Hundumaa nuuf dhiiftee nurratti laallatta fayyaaf gammachuu keenyaan gammadaa jiraatta immaa koosiin jenna yookaan immiyyaa nurra si haa tursiisu guddaan rabbiin kiyya nurra si haa tursiisu guddaan rabbiin kiyya.